mae gyda ni gyd ran i'w chwarae yn y crisis yma, felly mae angen I ni wneud popeth allwn ni I geisio lleihau ein heffaith ni ar newid hinsawdd, ailgylchu, ailddefnyddio pethau bach fel hwn, ond hefyd roi'r llais I bobl mewn cymunedau sydd ddim yn cael eu clywed. Dyna beth yw'r peth pwysicaf fi'n meddwl, I ddangos beth sydd wir yn digwydd ar draws y byd. Felly ni yng Nghymru, felly ni digon ffodus I weld bod newid hinsawdd ddim yn cael effaith dychrynllyd ar ein bywydau ni eto, ond fe fydd a cyn iddi fynd yn rhy hwyr, mae angen I weithredu yn lle eistedd nôl a just siarad am y peth.